Aql-aɣ ihi, ass-agi aql-aɣ ɣer Iɣerdayen. Iya. Iya, iya, iya. Allez, viens, viens, viens. Allez, allez. Hop. Viens, viens. Allez. Ana d aytmaten. Aql-aɣ akked Iɣerdayen. Atan, iya kečč. Iya, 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 iya. Allez, viens, viens, viens. Iya, iya. Allez, viens. Hop, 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 hop. Amraw n Ɛisa, aytmaten, ula d iɣerdayen domestiquin-ten. Hat, ula d iɣerdayen, hat, iya, iya, iya. Hat, ana d iɣerdayen, aytmaten. Iya. Hop. Hop, hop. Sana. Aɣerday. Alors, amek i xeddmen? Wigi tura d cclaḍa kan i setten. Ata, ttakeɣ-asen cclaḍa. Ata. Amek i xeddmen? Muqel tura yemma-s. Yemma-tsen agi atta teččur. Agi d yemma-tsen. Muqel anda tjemmeɛ lqut. Dagi. Leǧwayeh-agi i tjemmeɛ lqut. Ur ẓriɣ ara après tettarra iffeẓ neɣ amek. Tagi d yemma-tsen. Wah, ma fehmeɣ akk nekkini amek alarmi ur nesɛi ara iɣerdayen am wigi di tmurt. Iɣerdayen domestiques, a sidi, iya. Iya, iya, iya. Ad tafeḍ tura tilawin timɣarin akkelli, ay axeṣṣar-iw acu ixeddem Ḥmed Aberkan. Ay axeṣṣar-iw, ay ad tafeḍ aṭas tilawin ara d-yerren tura, ɛaq, ɛaq, Ḥmed Aberkan. Ḥmed Aberkan yettaṭṭaf iɣerdayen. Hata. Atna d msakit. Voilà. Ruḥ. Allez, vas-y. Hata llan d iwraɣen, am wagi tura, mačči am uwtul. Hata. La couleur n uwtul i yesɛa direct. Hata. Wagi d acebḥan. Iya, iya, iya. Wagi d acebḥan. D aɣerda, ḥader s-teqqarem mačči d iɣerdayen. D acu qqaren-asen les hamsters. Atan setten yaourt. Iya. Setten yaourt, setten cṭuḥ n weksum de temps en temps. Mais la plupart du temps, ḥemmlen cclaḍa. Atan, ad sen-txedmeḍ cṭuḥ n lqerḍ. Yugi ad iserreḥ. Ruḥ, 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 tura qqim dinna. Voilà. Wigi tura aytmaten ttnuzun. Alors, pour 10 euros, par exemple, ad d-taɣeḍ yiwen. Hada, tura akkagi sɛiɣ 10, 20, 30, 40, 50 euros i sɛiɣ. Hada. 50 euros kan akkagi. Ur xebbcen, ur ttkerricen. Cclaḍa, cclaḍa, atta. Cclaḍa, lkurumb. Cclaḍa, lkurumb, d ayest. Ttaɣem iɣerdayen. Ha tura i tmurt akka. Zik ad taɣem iḍujan, ad taɣem iḍujan, ad taɣem iɣerbalen, ad taɣem iḍujan. Ḥeqq Rebbi, ad cfiɣ ad d-sɛedday yiwen iznuzu iḍujan. Ad taɣem iḍujan. Ma d wayeḍ yettɛeggiḍ, arraw leḥram-nni, iɛeṭṭaren arraw leḥram. Ssensan i tlawin tiqendyar, timecḍin. Ay a ddin yemma-k. Bac d tilawin kan ara yeffɣen. Tura nettɛeggiḍ, ayyaw iɣerdayen. Ayyaw iɣerdayen. Ayyaw iɣerdayen. Ayyaw ad taɣem iɣerdayen, ah. D apupaḥ, d apupaḥ, d apupaḥ, d abugus. Ẓrit kan. D axeṣṣar. Titu, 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 titu. Ruḥ, allez. Hatan, hada. Ilha ad tesɛeddiḍ yid-sen lweqt. De toute façon, axir wigi, wala les kabichous, wala aɛrabuben, wala inselmen. Bla Rebbi ara axir ad qqimeɣ, ay atmaten yid-sen wigi, haten. Sɛan lxir, hat. Ara axir ad qqimeɣ d wagi. Ad sɛeddiɣ ciṭuḥ lweqt yid-s, wala ad qqimeɣ 30 secondes d waɛrab neɣ d ineslem, neɣ d ukabiču axabit afuḥan. Hat. Ara axir iɣerdayen, haten. Haten, hat. Ad ẓret-ten, hat. Hata. Ana ttnaɣen wigi. Ttnaɣen wa d-iruḥen ɣur-i. Ha. Haten. D afelleq, ha. Tik, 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 tik. Hadi, hiya, wiya, wi sin, ha. Hana d sin. Hadi. Ha, yeɣli. Hiya, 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 ula keččini, hiya. Rnu-d ula kečč, rnu. Hana d awlad. Ad taɣem iɣerdayen. Awa, ass-agi ad ttɛeddiɣ i tudrin. Ad taɣem iɣerdayen! Iwraɣen, iberkanen, icebḥanen, izeggaɣen. Ad taɣem iɣerdayen! D afelleq. Ah, ya ccix. Ah, tura, tagi d lxedma-inu tura. Ah, kunwi znuzut akraren, nekkni ad neznuzu iɣerdayen. D aya ɣ-d-iṣaḥen. Ah, wagi ad d-yawi ssuma wagi. Muqel-it kan. D adduḥ dduḥ ma iḥerz-it Rebbi. Muqel, muqel, muqel. Ay, ckit, ah. Ruḥ tura ɣli. Ah. Ah. Voilà, tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Iɣerdayen. Dɣa, xqat akken i wen-d-nniɣ, cfiɣ ara ma tecfam asmi d-nexdem la vidéo-nni. Ɣef cclaḍa, nɛawen-d aqerru n cclaḍa, ad tekkseḍ akk iferrawen-nni, akk ayen neḥwaǧeḍ, akk ayen teččeḍ, le reste ad teẓẓuḍ. Ṣafi, waḥed 4 jours neɣ 5 jours de ça, ad s-nḍil, ad nḍil iqerrayen n cclaḍa, ad nwali acu d-fkan, ma qquren, neɣ ǧuǧgen-d, neɣ. Voilà, ha-t-an ay atmaten. Han uqerru n cclaḍa-nni. Ha-t-an, iǧuǧeg. Mazal-as akka kra n wussan, ad t-id-tekkseḍ, ad d-tekkseḍ, ad t-tgezmeḍ. Ad teččeḍ ayen teḥwaǧeḍ, bi ad d-imɣi diɣen. Ha-t-an wayeḍ. Lukan, ça fait 4 jours neɣ 5 jours ayagi, wamma ata yeqqur, ma atan yuɣal-d bien. Waqila atan wayeḍ, qad tlata. Atan wayeḍ ay atmaten. Voilà, hatan ifelfel amek i t-tteẓẓun. Ilaq ad nettɣummu. Zerreɛ ifelfel, ad t-terreḍ dans un pot, yesɛa ciṭuḥ leɣbar. Ha-tt-an zerreɛ ifelfel, ha-tt-an ṭumaṭic, tagi akk zerriɛa n ṭumaṭic ay atmaten. Wagi d l'avocat. Tagi daɣ d ṭumaṭic. Zerriɛa daxel les pots, mbeɛd ad tt-tnaqleḍ. Tebɣiḍ ad tt-tnaqleḍ s yiwet i yiwet, tebɣiḍ direct ad teɣzeḍ akka amruj, ad terreḍ akk wakal-agi, ad tt-terreḍ s wakal-agi, le pot ar daxel imerjan akkagi, ad tkumaṣiḍ ad tesseḍ, ad d-theggiḍ ciṭuḥ iɣunam bac ad tessalayeḍ. Ma d cclaḍa-nni, attan, attan, attan cclaḍa, trois sortes, axaṭer i xedmeɣ tlata les sortes bac ad tt-syiɣ akk. Voilà. Ata. Attan dihin ṭumaṭic daɣen. Atan ay atmaten, ur tezmirem ad tellaẓem i tmurt taqbaylit, axaṭer kunwi tesɛam kullec dihin. Nekkini, kunwi dihin, par exemple, ur teḥwaǧem ara ad tɣummem. Ur teḥwaǧem ara ad tɣummem, parce que nekkni dagi aql-aɣ-id ass-agi, par exemple, 13 degrés. 13 degrés, c'est un peu trop pour les jeunes pousses. Neɣ amek s-qqaren, les trucs-agi timecṭuḥin. Voilà. Tajnant-agi diɣ kif kif-as. D aɛeqqayen. C'est pour vous encourager, mačči d zzux neɣ acu, c'est pour vous encourager. Waḥeq Rebbi ar d aɛeqqa, ha-tt. Ha-tt. Wellah ar d aɛeqqa ay atmaten, ha-tt. D aɛeqqa, daxel n pot, mbeɛd nuqleɣ-tt-id ar dagi, ha-tt. Ha-tt-an annect tewweḍ. Ilaq, xedmet akal-nwen, teḥwaǧ-iken teqbaylit ay atmaten. Teḥwaǧ-iken mliḥ teqbaylit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ ass-agi.